Vahine Fierro has done it. Mea pāpū, ʻua parare teie hōhoʻa ʻo Vahine Fierro, ʻaito nō Tahiti poro 2024, ʻati aʻe i te ao nei. I roto i te tuhaʻa hopeʻa roa, ʻua faʻaū ʻoia iā Brisa Hennessy nō te fenua Costa Rica. ʻUa pau tāna raveraʻa, ʻua maʻue noa Vahine i niʻa i te mau ʻare, paʻapaʻahia e te mana o Havaiʻi. Māuruuru te ahu poʻo, māuruuru te fāriʻiraʻa mai iāʻu, te taʻata, te ʻare, ʻoutou pāʻatoʻa, ʻohipa taʻa ʻē roa tei tupu, e ʻoutou te tumu, e rē teie nō tātou pāʻatoʻa, ʻōmuaraʻa noa teie, tē vai nei te mono i muri mai, tamāhine, tamāroa, ʻōmuaraʻa noa teie. I te haʻamataraʻa iho a Vahine i tāna tuhaʻa hou ʻāfa hopeʻa, i mua iā Picklum, ʻua faʻaʻite mai ʻoia tōna ʻaravihi, e tōna mātau i te mau ʻare nō Havaiʻi, tōna te reira vāhi hōrueraʻa. E i muri mai, i roto i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa, i mua iā Tatiana Watson-Webb, tei mau te ʻare faʻahiahia roa e taiʻohia 10, ʻua pāhono mai ʻo Vahine i niʻa i teie ʻare, taiʻohia 9.63. ʻAuaʻe atoʻa i hope ai te minuti tataʻuraʻa i manuia ai ʻo Vahine. Piti ʻāvaʻe e toe ra hou te haʻamataraʻa o te Heiva Tūʻaro Nui, tei niʻa tō tātou ʻaito i te ʻaveiʻa maitaʻi roa, i muri mai i teie rē nō teie poʻipoʻi nei. ʻAita hoʻi i ʻōhie nōʻu, nō te mea, nō hope noa atu ra tāʻu tuhaʻa ʻāfa hopeʻa. ʻUa potohia te taime nō te hutiraʻa i te aho, 15 miniti noa, nō te mea e ʻua rahi tōʻu toparaʻa, e ʻua rohirohi roa vau. ʻAuaʻe paʻi, ʻua marū riʻi mai te pūai o te ʻare i terā taime, nō te mea nā mua atu, ʻua huru rahi te ʻare. ʻUa ʻoa vau te taime hopeʻa, ʻua marū mai te vāveʻa. ʻUa oti roa vau i te rohirohi. ʻĀreʻa nō Mihimana Braye, ʻua ō ʻoia i roto i te tataʻuraʻa, te tuhaʻa hou, te tuhaʻa hou, te ʻāfa hopeʻa.